Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sappo-sappoku maneng, selesaraku, alhamdulillah pada siruntu maneng siki di channel ta maneng, Dakwah Tauhid Bugis, yang alhamdulillah pada malam hari ini ke pakkutanang, Ustaz. Ya. Dan sepertinya pakkutanang ini seru-seru tu cedde, Ustaz. Ini pole sappo ta, mungkin tidak disebutkan dulu namanya, Ustaz, ya, untuk karena satu hal. Pakkutanang, Ustaz, mengenai bocok-bocok, Ustaz. Jadi makkutanai, pekko gatosi nasar, Ustaz, ko engka bocok-bocok di bolana tauwe, pada-padana, ya, nataro di rakkianna, na biasa tu marupa-rupa warnana, Ustaz, engka macella, engka maridi, ketemu pute. Nah, menurut alena naseng mengatta makkasolang ya, Ustaz, ko dibiarkan. Kira-kira, Ustaz, pekko garo penjelasanna iya bocok-bocok, Ustaz? Baik. Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Jadi, bocok-bocok. Ye, yang paling banyak ini ko di kampung-kampungnge. Iya, Ustaz. Ko di kotae. Di tona ga, di tona numi ga ladde. Iya, iya. Engka mo, Ustaz, iya, tapi yang paling banyak memang bola yang engka mopa rakkianna. Lantai tiga, Ustaz. Iya. Ke lantai tiga. Bola aju, tapi engka moto bola batu, kalau bola batu biasa memang dia siapkan ruangan khusus. Kalau bangsana, Ustaz, pura ka mita. Iya. Siapkan ruangan khusus. Jadi memang ini menjadi keyakinan sebagian orang. Makanya masussa direkeng taddeiro. Nasaba nayakini makkeda, kapan dia berusaha direkeng untuk hancurkan iro, maka engka kenna-kennai. Nah, ini pura kejadian. Ke pura maccarita ko dia, alena de tu direkeng mateppe. Iya. Tentang bocok-bocok to, betul, Ustaz, de mateppe. Tege diamparang metto makkeda, kapan nasa berani ko kecce-kecce ro musolangi, engka tu kenna-kenna ko. Iya. Ha, purana nahancurkan ero bocok-bocok e, kenna tongeng kete-kete to. Oh. Tapi iyaro wettu memang wettunna mettoha. Wettu metto kete-kete. Iya. Kebetulan, tapi, Ustaz, deh. Disitulah gunana rekeng paddissengnge makkeda de. Iya, kenna ka apa ku Puang Allah Taala metto rekeng puelo. Oh, iya, iya, kan, di situ bagaimana gunanya ilmu. Tapi ala kulli hal, iyaro bocok-bocok memang maladde makkasolang. Iya, Ustaz. Karena orang menggantungkan keyakinannya di situ. Ya. Ya, bettuanna dipedecengi bawang paringeratta atau diakkutane bale ta makkeda, iya gau e situru moga sibawa agama iyarega na de. Ya kan? Cocok, cocok, Ustaz. Iya, iya, betul, betul, betul. Pa manessani makkeda, narekko engkaki taro direkeng keyakinangnge kuro, bahwa ini bisa memberikan keselamatan, iya, bisa menghindarkan dari mudarat, oh jelas. Makkasolang ri tujunna keyakinatta. Biasa to engka keyakinan, Ustaz, makkeda ku di beti-beti, maleseki. Iya. Pada-padana kepada, Ustaz, di? Pada intinya sebenarnya harus dipatok makkeda tidak ada yang bisa memberikan keselamatan sangadinna Puang Allah Ta'ala. Baik. Tapi begini, Ustaz, matebbe to kasus sebenarnya tomatoanna, Ustaz, tomatoanna ceritana, iya, pego, iya, gagai. Mateni, iyana nak dimunri, maccue mani bang, Ustaz. Tapi de tu nayakini kira-kira bagaimana pekko tosi, Ustaz? Memang iya keyakinannya, jangankan makkeda ki tomatoatta riolo. Ini sudah ada di zaman-zaman jahiliyah. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa." Bettuanna, iyaro riolo engka ada beberapa kelompok manusia itu minta perlindungan kepada beberapa kelompok jin. Minta kekuatan perlindungan. Akhirnya iya jin direkeng tidak menambah sangadinna pada masussai, semakin sesat ini manusia. Nauzubillah. Jadi, turun temurun ini bettuanna dewe nayakini ro lapong anak-anak. Iya, betul, Ustaz. Napigau bawang, tapi napigau. Iya. Nah, tetap dalam masalah ini, tamai ri bicarana wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ya, jangan saling tolong menolong dalam dosa dan permusuhan. Apalagi kan maladde makkasolang ini masuk dalam kesyirikan. Nasaba memang nayakini. Nayakini bahwa ada kekuatannya ini, bocok-bocok ini. Iya, Ustaz, iya, iya. Napiara, naparakai, iya, dan seterusnya. Betul, Ustaz. Oh, berarti sigelo-gelona kapang, Ustaz, sih, kalau misalnya tomatoanna, iya, noni di alena, de to nissengi, lebih baik itu dihilangkan saja, Ustaz, di. Dihilangkan. Harus dihilangkan. Supaya mudaratnya ndak kemana-mana, iya, Ustaz, di. Kemudian memang, Dalam, kalau kita pateddengnge, passedia memenni, passilollo pa tu, pappangajae sibawa parukkie. Oh, de' tona ditappa. Kapang direkeng dipangajari, iya, dan dia memutuskan untuk memang menghancurkan, itu biasa dicobai. Ada keluarganya dan seterusnya. Iye, napuelo to Puang Allah Ta'ala. Iya, iya, iya. Makanya silollo pa. Jadi kapang engka terjadi masalah, rukia ni. Engka to na parrukia, Ustaz, di. Sebab, iyanaro biasa masussa, Pak. Kapang dia untuk berusaha menghancurkan itu, iya, ke keluargana malasa atau alena malasa dan seterusnya. Iya, makanya matu aro gara-gara iyanaro ada. Iya. Ah, iyanaro maka. Padahal engka memang di maddi watakkale ro rekeng jingnge. Sisa kapan dia tidak mempersembahkan sesuatu, maka makkasolang, makkasolang si. Iya. Oh, berarti sarekkuammeng ko loki hancurkan bangsa engka di bola pakoro, Ustaz, dipasisampe topa sibawa parukia. Iya. Ya, parukia tongeng-tongeng, Ustaz, di, Pak. Kalau biasa parukia, parukia syari, parukia syari. Kata parukia palsu biasa, Ustaz. Iya. Alena pasti lo dirukia. Baik, alhamdulillah, Ustaz. Terima kasih banyak penjelasan malam hari ini. Kemudian satu saya tambahkan lagi, penting sekali. Sebab iyaro idi, Pak, simata umat sellengnge tettongaki sempajang. Iyaro diengkalinga, diakkatenni masse. Ko doa iftitah itu. Iya, Ustaz. Dibaca makkada, "Inna salati," inna iya sempajakku. "Wa nusuki," bettuanna aggereku, sembelihan. Iya, Ustaz. "Wa mahyaya," tuoku, "wa mamati," mateku, "lillahi rabbil alamin." Hanya milik Allah, "la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Artinya, jangan kita mappadua lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini doa iftitah, Ustaz, ya? Ya, doa iftitah. Mabiasa ladde ni di, bettuanna si dibaca makkada, iya, tuoku mateku Puang Allah Ta'ala mappunnangi. Perlu ni kapang diaplikasikan, Ustaz, iya, di? Iya. Baik, terima kasih banyak, Ustaz, penjelasannya pada malam hari ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malah Lisa, ya, Ustaz, makenca-kenca tu cedde. Lampe-lampe toni kapang. Iya. Sapa-sapa ku salah-salahku dah tahu, guys. Alhamdulillah. Iya, renre penjelasanna Ustaz mengenai tentang bocok-bocok. Iya, nakkutanangnge sappotta di pertanyaan di link di deskripsi YouTube kalau saya tidak salah. Dan tadi sudah juga beberapa dibaca, Ustaz. Terakhir mungkin sebelum kita tutup ini, Ustaz. Iya. Pada loko pelettu kemaneki, terima kasih banyak yang sebesar-besarnya kepada sapa-sapa kemana, sahabat-sahabat dakwah tauhid yang telah men-share video ini kemana-mana, sehingga alhamdulillah bisa dinikmati oleh banyak orang, Ustaz. Iya, iya. Dan iyaro pappedecengnge silele nasaba idi maneng. Iya. Hanya saja ada hal yang perlu kita klarifikasi bahwa semua konten video yang berasal dari Dakwah Tauhid Bugis itu linknya jelas, Ustaz, iya, channelnya jelas di mana. Kalaupun ada kemudian saudara-saudara kita yang mempublikasikan ini di luar dari channel, itu kita dari pihak Dakwah Tauhid, Ustaz, iya, berlepas diri ketika misalnya ada hal-hal yang tidak berkenan. Iya. Kira-kira apa, Ustaz? Terima kasih banyak. Ditutup nih, Bapak Ustaz, Iya, alhamdulillah. dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.